Nyob zoo ntau nrog kuv tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom saib sawv daws. Hnub no ces kuj yog hnub kawg nkaus ntawm xyoo 2024, uas yog hnub tim 31 lub 12 hlis, yog hnub kawg nkaus uas hmo no yuav yog hmo uas sawv daws qhaub daus txais tos xyoo tshiab uas yog xyoo 2025 uas yuav tawm rau tag kis. Thiab hnub no kuj yog hnub xiab ob ntawm peb lub tsiab peb caug nyob hauv Nplog teb. Zoo siab rau cov phooj cov ywg sawv daws, xyoo tshiab lawm thov kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, av tshiab los kom tau noj, zam tshiab los kom tau hnav, thiab tshua foom kom sawv daws tsuas muaj lub ntsej muag luag ntxhi ua si lom zem rau lub xyoo tshiab. Tus uas tsis tau muaj tus hlub los kom nrhiav tau tus hlub, ho tus uas muaj tus hlub lawm los kom sib sib hlub. Zoo siab hnub no muaj caij nyoog tau los ntsib sawv daws, kuj tsis muaj dab tsi tiam sis muaj ib qho xov xwm kub heev los yog tias xov xwm ntiaj teb uas yog ib qho xov xwm ntxhov siab los ntawm lub teb chaws Kaus Lim qab teb ntawm no, uas yog nyob rau hnub tim 29 uas yog hnub vas xaum dhau los ntawd, kuj tau muaj ib lub nyoob hoom uas yog ces cuv es ya rau sab Thaib teb ntawm no rau sab Kaus Lim no. Qhov xov xwm no kuj yog ib qho xov xwm uas ntxhov siab tshaj plaws los yog tias leej twg los yeej tsis xav tau li, vim rau qhov tias lub xyoo laus twb yuav tag mus, xyoo tshiab twb yuav los txog uas yog pim maij xaim kus 2025 no, es twb yuav txais tos xyoo tshiab, tab sis cov qhov xov xwm no, qhov teeb meem no tseem los mus yog ib qho xov xwm phem uas yog xa xyoo laus txais tos xyoo tshiab thiab. Ces tus ntxiv no mus kuv yuav muab daim clip video uas yog lub nyoob hoom no nws tau los mus tsaws rau sab Kaus Lim qab teb no, uas yog ob lub log nws nta tsis tau lawm es thiaj los rho lub qab plab los mus nrhiav raws li txoj kab nyoob hoom los mus npuj rau sab Kam Phees, lub nyoob hoom tau laj npawj tawg ntawm no rau peb cov phooj ywg tau saib ua ke. Ua ntej yuav los mus saib daim clip no, kuv thov ceeb toom rau cov phooj ywg tias yog leej twg yog neeg siab me ces tsis txhob saib rau qhov nws yog ib qho uas txaus ntshai heev. Raws li xov xwm ntawm lub teb chaws Kaus Lim qab teb no tau sau tseg tias, hnub tim 29 lub 12 hlis, uas yog hnub vas xaum dhau los ntawd, tau muaj ib lub nyoob hoom uas yog Jeju Air, yog xaim kas npis Jeju, yog thiaj npis 742216, uas tau ya los ntawm lub tshav nyoob hoom yog lub tshav dav hlau Koom Thej hauv lub teb chaws Thaib yog thaum 2 moos sawv ntxov hnub tim 29 lub 12 hlis, uas yuav ya los txog rau lub tshav dav hlau Mus An nyob rau ntawm qab teb ntawm lub teb chaws Kaus Lim qab teb no, uas yog yav 9 moos ntawm hnub tim 29 lub 12 hlis no. Thaum uas lub nyoob hoom no ya los txog rau ntawm lub tshav dav hlau uas Mus An no, ces nws kuj muaj ib qho teeb meem uas yog tias ob lub log nws kuj nta tsis tawm, yog ob lub log muab txo tsis tau tawm los mus txheem av. Ces tus tshav dav hlau nws kuj tau xam nyas rau cov uas saib xyuas nyob rau tshav nyoob hoom no, nws kuj tsis tsaws, nws kuj tau ya lwm rov qab mus lwm thib ob, nws mam li txiav txim siab los mus tsaws, tiam sis uas ob lub log los yeej tseem nta tsis laib. Ces lub nyoob hoom no thiaj li tau los mus li daim khiv uas kuv muab tso ntej yom, nws tau rho lub qab plab los mus nrhiav raws li txoj kab uas nyoob hoom no. Tiam sis raws li uas lawv tham tias lub nyoob hoom no tau ho kub hnyiab los vim yog lub tshav dav hlau ntawm no txoj kab no nws luv dhau lawm. Ces thaum lub nyoob hoom rho lub qab plab los mus nrhiav raws txoj kab no, ces lub nyoob hoom no tau ceev heev, nws los mus kawg txoj kab, tab sis mas lub nyoob hoom nws ncua khiav tseem tsis tau tas, thiaj li los mus npuj rau sab Kam Phees uas yog uas ntawm lub tshav nyoob hoom no. Lub nyoob hoom thiaj li tau kub hnyiab tawg laj npawj raws li qhov uas tau muab tso rau sawv daws tau saib ntawm no. Lub nyoob hoom Jeju Air no los yog thiaj npis 742216 no, tag nrho cov uas caij saum lub nyoob hoom no muaj yog 181 leej. Cov phub dais xam xwb los yog tias cov qhua xwb yog uas 175 leej, ho cov uas Saib xyuas saum lub dav hlau no rau ob tug tub tsav dav hlau ces yog rau leej. Nyob hauv lub nyoob hoom no kuj muaj ob tug neeg Thaib thiab. Ces lub nyoob hoom no thaum uas nws los mus tsoo lab npawj kub hnyiab no tau tag lub neej txoj sia tag nrho yog 179 leej, dim yog ob leeg nkaus xwb. Ob tug dim no yog ob tug uas saib xyuas saum lub nyoob hoom no, ib tug yog poj niam ib tug txiv neej. Nkawd yog ob tug saib xyuas lub nyoob hoom, qhov uas nkawd dim yeej vim yog lub nyoob hoom no tau lab npawj, tab sis nkawd yog ob tug uas saib xyuas nyob rau sab puag nram qab los yog nram tus tw nyoob hoom. Ces nyob rau nram lub nrad muaj ib tshav dej ces nkawd yog nyob rau puag nram kawg nkaus. Ces thaum lawv mus lab npawj tawg tag nrho yav pem hauv ntej los mus rau yav nruab nrab ntawd, ces thiaj dim ob tug uas yog ob tug saib xyuas hauv lub nyoob hoom no nkaus nkaus xwb. Lub nyoob hoom no nws kuj muaj ob tug neeg Thaib uas yog poj niam nyob rau saud thiab, ho dua li yog neeg Kaus Lim tag nrho. Ob tug neeg Thaib ntawd los kuj tau tag lub txoj sia ua ke mus lawm. Cov neeg uas caij lub nyoob hoom no kuj yog tib co nas thoob thiauj los yog tias lawv los mus thuam ua si rau sab Thaib teb, ntoj ncig ua si rau sab Thaib teb ntawd thaum lub toob 12 hlis no. Ces yuav txog xyoo tshiab uas pim maij xa kos no ces lawv kuj tau rov qab los vaj los tsev uas yog tias yuav los khaub daus, los koom uas txais tos xyoo tshiab nrog yus tsev neeg, nrog rau yus tus hlub uas yog nyob rau sab Kaus Lim ntawm no. Tab sis txoj hmoo tsis muaj uas thaum lub nyoob hoom los txog rau sab Kaus Lim no kuj los tau kawm pab tib hej rau nyoob hoom no tau lab npawj tawg ntsoog li no, ua rau lawv tsev neeg uas cov txheeb cov ze los yog tias cov neeg tuaj tos rau sab tim tshav nyoob hoom uas Mus As sab Kaus Lim qab teb ntawm no, lawv tau pom qhov teeb meem tshwm sim no ua rau lawv quaj thiab sawv daws tu siab heev li. Qhov teeb meem uas ua rau lub nyoob hoom no cov lo nta tsis tau tawm tuaj uas nws thiaj tau los mus tsoo tus kas phes tom ntug uas tau kub hnyiab mus no lawm, kuj uas raws li tham hauv no mas kuj tias yeej vim yog uas thaum lub nyoob hoom no nws ya los mus qis uas yog yuav los mus tsaws rau ntawm lub tshav dav hlau no, nws kuj tau los mus tsoo ib co noog, los mus npuj ib co noog ces cov noog ntawd thiaj nws kuj yuav tau nkag mus rau ntawm ob lub raj nyoob hoom los yog tias ob tug kis cua no, ces thiaj li ua rau lub nyoob hoom no uas nws lab npuab khav khoob los yog tias nws cov lab npuab tsis ua hauj lwm thiaj li nta tsis tau cov lo tawm tuaj. Lub nyoob hoom no nws thiaj li tau los mus tsaws tsis tau thiaj li rho lub qab plab tshiav li daim khiv uas tau muab tso nej tau saib ntawm no. Ces yeej vim yog uas los mus npuj cov noog no thiab uas ib qho uas lawv tias tom nws ho los mus lab npawj los vim yog lub tshav dav hlau Mus As no yog ib lub tshav dav hlau uas tsis tau maj tab tham. Nws txoj kab khiav ntawm no nws yog uas 2 mev 8 kis lus xwb. Puas kab tib mas txhua txhua lub tshav dav hlau nws tsum yog 3 kis lus mev nce mus. Ces yog lub tshav dav hlau Mus As no yog ib lub tshav dav hlau uas txoj kab khiav no nws tsis tau maj tab tham nws luv heev. Yog tias nws lam ntev zog li 3 kis lus mev los yog tias 3 kis lus mev tawm mus li txhua txhua lub tshav dav hlau uas nyob rau hauv teb chaws Kaus Lim ntawm no, ces tej zaum lub dav hlau nws kuj yuav tsis kub hnyiab. Txawm tias nws yuav rho lub qab plab tshiav los mus uas nws los mus ncaj qha los mus kawg uas nws ncua nws nres ces tej zaum uas cov neeg kuj yuav tsis xiam los yog tias kuj tsis tag lub neej txoj sia tag nrho li no. Tej zaum nws kuj yuav raug mob qab leej xwb. Tab sis qhov uas nws los mus tsoo no yeej vim yog lub tshav dav hlau no nws luv heev ces nws thiaj los mus npuj tus kas phes no thiaj li lab npawj tawg li no lawm. Tom qab thaum uas lub nyoob hoom no tau los mus kub hnyiab tawg li no ces kuj muaj cov tub uas tua hluav taws los yog tias cov dav phwm uas saib xyuas nyob rau ib khej ntawm lub tshav nyoob hoom no los yog tias ntawm lub nroog no, lawv kuj tau tuaj muab lub nyoob hoom no tua thiab kuj tau tuaj nrhiav cov neeg cov cev uas tau tag lub txoj sia no raws li qhov nej pom ntawm no. Ces tom qab uas cov teeb meem no nws tau tshwm sim no, ces tus tswv cuab los yog tias cov thawj coj uas qhab nab ntawm uas kas xais kas npis no lawv kuj tau tuaj ntawm tshav dav hlau no thiab lawv kuj tau tuaj thov txim rau cov uas khoj khuas los yog tias tsev neeg uas tau muaj cov neeg tau tag lub txoj sia zaum no. Kuj yog ib qho tu siab lawv kuj tuaj thov txim rau sawv daws thiab lawv kuj tau tuaj tawm suab tias lawv yuav hab phib xoj txhua tsav txhua yam uas tau tshwm sim zaum no, lawv yuav uas lees txais txhua yam thiaj li yuav ua los mus ua them txhua yam rau tsev neeg uas tau puas tsuaj zaum no, thiaj li yuav mob siab rau siab nrhiav txog qhov uas hais tias yog vim li cas lub nyob hauv no thiaj li kub hnyiab. Lawv yuav tshawb fawb yuav mob siab los mus nrhiav kom tau qhov tseeb hais tias vim dab tsi ua rau lub nyob hauv no thiaj li tau los mus ua tsoo cov noog no thiab los mus ua rau lub nyob hauv no nws nta cov loj tsis tawm, uas yog vim qhov twg tiag tiag lawv yuav mam li los mus tshawb fawb, yuav los mus tham rau sawv daws tau paub. Tom qab no ces kuj uas cov thawj coj los yog tias cov nom tswv nyob rau hauv lub teb chaws Kaus Lim no lawv kuj tau los pab kaj hais tias uas suav txij li hnub tim 29 mus txog rau lub hnub tim 4 uas yog xya hnub uas lawv yuav los mus uas pe hawm los yog tias vaib a lais rau cov neeg uas tau tag lub txoj sia caij lub nyob hauv zaum no uas yog 179 leej no, es tag nrho lub teb chaws Kaus Lim no kom sawv daws los mus vaib a lais rau uas cov neeg tau tag lub txoj sia zaum no yog xya hnub txwm nkaus rau hnub tim 4 lub 1 hlis ntuj xyoo 2025 tom ntej no. Saib raws li cov clip video no mas yog ib qho kev tu siab kawg nkaus na, rau qhov neeg Kaus Lim lawv tsis zoo li peb Hmoob uas yug me tub me nyuam coob yam. Neeg Kaus Lim ces lawv tsuas yog ib niam txiv ces tsuas yug ib tug tub ib tug ntxhais. Tej thaum ces lawv yug ib tug tub xwb los yog ib tug ntxhais xwb ces lawv me nyuam tsawg tsawg na. Ces cov niam cov txiv uas lawv tau plam lawv tej me tub me nyuam los yog tias lawv tau plam lawv tus neeg lawv hlub, lawv nplooj siab mus lawm mas lawv quaj thiab tu siab tshaj plaws na. Kuv yuav muab ib qho clip video no tso nej tau saib tias neeg Kaus Lim lawv kuj mob siab thiab lawv kuj quaj, vim rau qhov lawv muaj ib tug me nyuam xwb mas lawv tu siab tshaj plaws na, rau peb tau saib ua ke. Txuas ntxiv daim video tom ntej no. Ces kuj dhau tom qab uas yog qhov teeb meem uas tshwm sim hnub tim 29 no dhau mus, ces hnub tim 30 lub 12 hlis uas yog hnub vas thiv nyuam qhuav dhau los ntawd, kuj rov qab muaj ib lub nyob hoom uas yog xais kas npis Jeju Air no thiab nws tau ya nyob rau hauv teb chaws Kaus Lim no yog ya phais nais xwb. Nws ya ntawm lub uas tshav nyob hoom uas yog Gimpo, uas yuav yog ya mus raws rau lub uas tshav nyob hoom nyob rau sab Jeju, yog lub kob Jeju ntawd. Ces thaum lub nyob hoom no nws twb ya mus tau ib xuab moos tawm uas twb ya mus ze rau lub tshav nyob hoom uas Jeju, twb yuav txog qhov chaw raws lawm. Tab sis nws tau uas muaj teeb meem hais tias ntawm cov log kuj nta tsis tawm thiab. Ces lub nyob hoom no nws kuj tsis uas raws yom, nws kuj txiav txim siab, ob tug nav npis nws kuj txiav txim siab rov qab muab lub nyob hoom no tsav lem rov qab los mus rau pem nws qhov hauv paus kev los yog tias rov qab ya los mus rau pem qhov chaw nws uas tawm nyob hoom uas yog lub tshav hlau Gimpo no. Ces nws kuj tau los mus raws kuj tsis muaj teeb meem. Tom qab uas cov xov xwm no tau tawm ua ntu zus los yog tias xais kas npis Jeju no tau muaj teeb meem ua ntu zus no, ces raws li xov xwm lawv kuj tau sau no tias muaj cov neeg uas twb tau coos lawv cov thiauj npis, tsis hais hauv teb chaws thiab txawv teb chaws mus rau txawv teb chaws yom, lawv muaj cov nav thoob thiaj uas coos txawv teb chaws tuaj rau Kaus Lim no thiab cov hauv teb chaws Kaus Lim no coos mus, thiab cov uas coos ya nyob rau hauv phais nais teb chaws Kaus Lim no xwb los kuj yam nkaus. Kuj muaj cov neeg uas lawv los ntshai txog qhov no, lawv kuj rov qab los mus nyuaj lawm lawv cov thiauj npis uas yog tag nrho yog muaj 70 phav daim yom, los yog tias 70 phav npoj neej uas lawv los mus rov qab mus nyuaj lawm. Ces kuj cov ib qho xov xwm uas ua rau xais kas npis Jeju no nws kuj poob peev los yog tias ua ib qho xov xwm tsis zoo rau lawv. Tom qab qhov xov xwm no tau tshwm sim ces kuj tias cov hub ntawm lub xais kas npis Jeju no nws kuj tau poob mus deb kawg nkaus. Nyob rau lub sij hawm tam sim no teb chaws Kaus Lim Taib no los yog teb chaws Kaus Lim qaum teb no nws kuj ntsib teeb meem ntau tsav ntau yam, tsis hais uas nyob hoom poob uas neeg tau tag sim neej coob los yog tias lawv lub teb chaws Kaus Lim qab teb no kuj muaj teeb meem txog ntawm lawv tus thawj coj teb chaws los yog tias tus pab tha nas thib pab dis Kaus Lim Taib uas lawv tau muab puas tam neej uas tau muaj ib ob lub vij dhau los ntawd lawm. Tam sim no los kuj tseem tsis tau xaiv ib tug nom tswv twg los mus tuav tau uas lawv lub teb chaws no, ces kuj ua rau teb chaws Kaus Lim Taib no cov nyiaj nws poob nqis. Teb chaws Kaus Lim Taib no nws kuj ntsib vib kis ntau tsav ntau yam yom, raws li peb sawv daws tau paub thiab tau pom los yeej muab hais ua ntu zus los mus. Ces ua tsaug rau cov phooj ywg nej sawv daws los mus koom saib kuv los yog tias taug kuv los mus txog thaum kawg no. Es cov phooj ywg yog muaj dab tsi tom ntej no kuv mam rov qab los muab tham los yog muab coj los piav pem peb tau mloog ua ke. Es kawg no kuj thov ua tsaug nej sawv daws uas nej muab nej lub sij hawm tseem ceeb thiab muaj nuj nqis los mus caum kuv saib kuv los txog thaum kawg no. Ua tsaug ntau ntau rau cov phooj ywg sawv daws.